Ey gerçek dostlar, ey uygun bir inançla benimle konuşanlar, düşüp kalkanlar. Bilin ki hani sel dağlardan, tepelerden aşıkçasına coşa köpüre, deryaya akar. Irmaklar coşa köpüre, deryaya akar. Binlerce elle, binlerce ayakla deryaya ulaşırlar ya. Çünkü sular birbirinin eli ayağı, direği, durağı kesilmiştir. Su katreleri kuvvetle birbirlerine destek olurlar ya. İşte o kuvvete dağları aşıp, ovaları geçip, asılları olan deryaya ulaşırlar. Her katre dön Rabbine. Ondan razı olarak ve onun rızasını kazanmış bulunarak diye nara atarlar. Bu neden şaşılacak bir şey olsun ki? Asıl şaşılacak şey, asıl zor olan, asıl güç olan şudur. Dağlık bir yerde, bir mağaranın içinde, bir ovanın ortasında, uçsuz bucaksız, bir katre tek başına. O katrenin madeni, aslı deryadır. Onu ister, onu arzular. O elsiz, ayaksız katre, eli yokken ayağını atar. Deryanın iştiyakıyla elini uzatır. Ne sel yardım eder ona, ne de bir dostu vardır. Buna rağmen güçlükle yuvarlanarak iştiyakı ayağıyla deryaya koşar. Çaresiz katre. Çaresiz katre. Toprak senin düşmanın, yel senin düşmanın, güneşin sıcağı senin düşmanın. Ulaşmak istediğin derya çok uzakta. Elsiz ayaksız katre. Bunca düşmanın varken deryaya nasıl ulaşacaksın ki? Ama o katre hal diliyle der ki, ben bir katreyim. Ama uçsuz bucaksız deryanın yardımıyla içimde bir özleyiş var. İşte halin sırrı o özdeyişte. O özdeyişi nihayete erdir işte.